Gikundi kia MCA mabunge ya kaunti ya MERU ni mariritie kurega kuganirwa kwao ni barua iria magwatite kuma kiri UBICI ya gavana makimenagiria gavana KAWIRA ni kiria makuga niwe kurega mubango wa wandi kugwata milioni 45 kiri mwaka ututhiite wa kithirikari. MCA ni methiritwe makirumira kiria gicikene na shombata itemized budget omurandi ukigairwa mbia cia Muthuuro Muriuki ena riboti ino. 45 million. Pamwe MCA ba MERU batongereti mutongerero wa nindere mbungeji na mondaithire na ndibashimiretie na kuwa gavana MERU no mitotumira county assembly ya MERU BARUGA yakurega na mendekithia jao njotigira ati milioni 45 cigwito wandi Batu members ba county assembly ya MERU kirake turiarite ruare gavana kureana na CFSP kana budget era twethire tukibwithia itukarite nde tukaanalyze mantu bubwega budget cha MERU budget ya 12.5 billion bura turendete antu betu maendelea kana na mashinani na bura turerite antu betu tuigite budget 45 million na mashinani kana miradi 45 million lakini gavana naandikite barua ya page 10 akireana akiwa ngoira twathirite tukirita turi assembly ngwichi otheri na we ngwichi otheri nondo angaimbia kuera no angaimbi baro inyete kweleka kona ne batu assembly utengo tukurita na mbuge ojo kagita kara gavana alinga siasa akiroaga na kiraito murungi auga 12 billion times 5 akagaira wondi mbecha ira wondi ebati kuona na nengwete kekire manifesto augete bero wondi akanenkanira 100 million pa wondi. Leo ngaka revise the manifesto na batu torageretie nginya komutethia no ketha twakwekwiriria milioni egana fortunately turonire 45 million but still 45 million you tuonete na korwanio akiuga gatucoke 15 million ara kuringana abo bagochina ni gitumi gavana akurega witi na mbere bukinya kiwandine kuringana na ure MCA bendekithitie formula ya kuga kina kia MERU equally kendra obunka wondri tikethire eti nyuma ni rengi so maendeleo yaga waya milioni 45 every ward lakini gintu gya kuriarania mwananchi wewe kwa authority MCAs ba MERU county bathithia budget ikariu governor wenu KAWIRA Mwangaza na reanite na budget yu na andika barua ya nabo nibo no mithoma kuongwa ati kuelewa exactly mbio communicate na members bila kitu kuelewa ni ati KAWIRA na areanire nambi na areanire budget eja kwithira mukario MERU county na ugire maoni jawe na uga mirandi ira kwenda kuthitherua sheria ni gwitikiria CFSP ya subjected to public participation maoni ja wananchi jekirwa ku na maoni ja wananchi jekirikire budget maoni ja gavana na timu ije kerikire budget kana bira bakwenda kuthithia bira getwitete imbeja ciotheri cia mandansi cia create awareness cia kuthithia sensitization cia kuthithia menga nteto ite kumenyekanire kono ndu tiomba kuthithia awareness o create awareness o thithia sensitization o thithia mbi civic education na revenue department ya health mwajia na thithairwa civic education akathirwa sensitization na create awareness kana inda wagurairwa bakiuga nandi ugeja githwa gavana MERU akarega na budget iji mbopo tayari kumigarura na bora bukathingatira kabaga ite nyombe seneti nikena bomba kwathuranwa batu budget batu to represent antu betu to county assembly owo uriara kendo gavana resources ote muntu nyomo represented so ga kwithia ruare ukona opingane na budget ya tukuthithia mwananchi base turenda kugura KAWIRA Mwangaza turi athuranirwa awe seneti temirwa isini tukathuranirwa awe tutuchokete na nyuma iki akwithia on represented antu bako bakithi mweshimwa ronga represented ba ondieke oteke ndo aikumeria uwa kirakinyila antu bawe miaka 5 owe KAWIRA ikunyange mbeje cha MERU turenda kwira turi athuranirwa awe seneti no twetania awe nende no tutikwana ndo cha MERU ndo cha kwanga gukinya uwakeya budget ora interfere na process utu no turaiwete tugua antu betu bakona maendeleo so tutirende utukinyanga na utirende ukinyanga antu betu na nende tuitanie na uwende tuendelee wetania member of county assembly MERU budget ine ane otukaritana tuteathukanira awe MERU au
onaro ora senate uko juu uko ndo tutaachana na we senate no ya twathura na county assembly Meru na gavana Kawira Mwangaza kwa tueka budget yu ndakwira wa tueka gote implement ikari o ikari na tuwete terito nyakoma okurita nyakoma tutiene no o implement ikari uno to budget ya mwananchi imaendeleo ya mwananchi tugaite obuonka wandri itikethire indiscriminated kana ithira ni wato maendeleo based on uchore kana uthuboku nao na ini area MCA. Muthuuri Muriuki, Boru TV, Mutino Jwakangangi.